باهي, donc حكينا في ال vidéo précédente على la taxe sur la valeur ajoutée. Donc pour les étudiants اللي ما شافوا في les factures ou في les taxes كان la TVA, donc ils peuvent se contenter de la vidéo précédente. Sinon, pour les autres اللي شافوا les autres types de taxes et d'impôts, donc ils peuvent suivre cette vidéo. Alors, احنا شفنا اللي la première taxe sur laquelle on a travaillé اللي هي la taxe sur la valeur ajoutée واللي هي زادة اسمها la taxe sur les chiffres d'affaires, et on va voir في ال vidéo هذه اللي فما زادة d'autres taxes qui peuvent être comptabilisées au niveau des factures d'achat et de vente. Alors, أول taxe باش نبدا بها هي les droits de douane. Donc, je vais commencer par la comptabilisation des droits de douane. Donc, les droits de douane, كيما تعرفوا اللي هي المعاليم الجمركية, donc هما ce sont des impôts et des taxes que l'entreprise va payer au moment où elle va importer des biens de l'extérieur. باهي. Alors, au niveau de la comptabilisation تو, alors نحبكم تعرفوا اللي راهو في ال comptabilité ما فماش compte اللي نحطوا فيه les droits de douane, يعني كي الشركه تخلص المعاليم نتاع الديوانه راهو ما فماش compte spécifique للمعاليم هذوما. تقول لي انت باهي مالا كي باش نخلصوهم المعاليم هذوما فين باش نحطوهم فانا compte? Alors, il a été convenu que les droits de douane نحطوهم في ال compte نتاع ال bien اللي شريناه. يعني كان شرينا سلعه, يعني انا باش نستعمل achat de marchandises, في ال compte achat de marchandises نولي نحط سوم السلعه مع سوم المعاليم الديوانيه. إذا كان أنا شريت ماكينة, donc le compte que je vais utiliser هو le compte installation technique, matériel et outillage industriel اللي هو actif non courant في ال classe 2. Dans ce cas, le compte هذا باش نحط فيه سوم الماكينة مع سوم المعاليم الديوانية اللي أنا خلصتهم. Alors, pour illustrer ça, donc je vous donne un exemple. Donc si je vous dis que l'entreprise X a importé le 1er juillet des cartables pour un montant global de 10 000 dinars. Donc, هنا c'est une opération d'importation. Alors, la douane tunisienne a reçu en espèces les droits de douane pour 1000 dinars. Et l'écriture relative à cette opération sera la suivante. Donc, هنا السلعة اللي شريناها تتحط في ال compte 607 اللي هي achat de marchandises. هي c'est vrai السلعة سومها 10 ملايين اما زدنا خلصنا عليها ديوانة مليون, donc l'achat de marchandises باش نقيدو ب 11 000, d'accord? Donc ensuite, je vais créditer un compte, soit banque, soit caisse, selon le mode de paiement qui a été utilisé. Ça va? Donc les droits de douane ديما يدخلوا في ال compte نتاع ال bien اللي شريناه. سهلة الحكاية. باهي. توا كيف نقول لك مثلا اللي l'entreprise خلصت الديوانة وخلصت ال TVA, انا هو اللي باش نحسبوه قبل ونحطوه قبل في الفاتورة? Alors, généralement ديما نحطوا les droits de douane قبل, يعني نحط ال montant تاع السلعة نتاعي. نشوفوا من بعد في les achats et les ventes اللي ال montant هذاك يسمى le montant brut. Donc نحط سوم السلعة نزيد عليه سوم الديوانة وال montant اللي نلقاه هذاك ال total هذاك هو اللي نخدم عليه ال TVA, et on va voir ça après sur un exemple. باهي. Alors, la deuxième taxe اللي باش نحكي عليها توا هي la taxe professionnelle. عندها زوز اسامي, donc يا اما la taxe professionnelle ولا اسمها زاده le fonds de développement de la compétitivité, qu'on appelle le FODEC. باهي. Alors, le FODEC هذايا, c'est une taxe qui a été instaurée par l'État dans le but d'améliorer la compétitivité des entreprises moyennant la collecte de fonds اللي هو هال FODEC هذايا. باهي. Alors, أول حاجة لازم نعرفوها ساعة, c'est que la taxe هذه ال taux نتاعها il est fixe et il est égal à 1%, donc 1% من ال chiffre d'affaires, يعني على المبيعات نتاعنا ثم 1% يمشي FODEC. Donc bien sûr ماهمش tous les biens et les services sont soumis à cette taxe, mais la liste نتاع les biens تلقاوها موجودة donc في الكود اللي فيه donc les taxes وكل taxe وكل bien شنو هو ال taxe اللي نعطيوها اللي نخدموها عليه. باهي. Alors, ce qu'il faut savoir, أنا راني j'insiste surtout sur le côté comptable des choses. مانيش نحكي على ال côté fiscal. باهي. Alors, أول حاجة ساعة يقول لك إذا كان أنا الشاري, donc si je suis acheteur et si أنا je suis en train de payer هال 1% هذيا اللي هي ال FODEC. Alors, dans ce cas, l'acheteur وقت اللي يخلص ال FODEC راهو ما يرجعلوش. مش كيما ال TVA كي نخلصها ترجع لي, هذاك علاش اسمها déductible. بالنسبة لل FODEC, إذا كان أنا acheteur وخلصت ال FODEC راهو ما يرجعليش, ومادام ما يرجعليش يعني يولي هذاك ال montant خسرته أنا. Et il est considéré comme étant une charge. ومادامو charge وين باش نحطوه عند l'acheteur باش يتحط تابع l'achat تابع ال coût d'achat, donc في ال compte نتاع l'achat du bien اللي احنا شريناه. باهي, alors هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية شو يقول لنا القانون زادا؟ يقول لك القانون اللي ال taxe هذه اللي هي ال FODEC, elle fait partie de l'assiette de la TVA. اش معناتها l'assiette de la TVA? L'assiette de la TVA هي la base ولا le montant اللي باش نخدم عليه. لو كان ال taux مثلا 19% باش نقول 19% فاش باش نضربه فينا montant, ال montant هذاك يسمى l'assiette de la TVA. Donc القانون شو يقول لك لهنا؟ القانون يقول لك اللي ال FODEC راهو موجود في ال montant اللي باش نخدم عليه ال TVA, موجود في l'assiette. طب بعد نشوفوها sur l'exemple تفهموها خير. باهي, alors اذا كان انا je suis vendeur توا واللي بعت له باش ناخذ عليه ال FODEC, alors كي باش ناخذ عليه ال FODEC يعني باش ناخذ فلوس ما همش نتاعي, باش ناخذ فلوس نتاع الدوله, donc ما همش produit, ما همش في ال classe 7. باش نلقاوه محطوط وين؟ باش نلقاوه في ال compte 43 678 اللي هو اسمه autres taxes sur le chiffre d'affaires collectées, كيما État TCA collectée اللي فيها principalement la TVA. هذا c'est un sous-compte اسمه les autres taxes collectées. ال compte هذايا باش يستعملوا وقتاش؟ باش يستعملوا شكون؟ C'est le vendeur. وقتاش؟ وقت اللي هو ياخذ ال FODEC من عند اللي باع له. هالفلوس اللي خذاهم هذوما ما همش متاعو, متاع الدولة. هذاك علاش ال compte هذايا il est considéré comme étant un compte de dette. مادام compte de dette يعني كيما شفنا في ال bilan باش يتحط في ال crédit, d'accord? Donc عند l'acheteur ال FODEC يتحسب في l'achat, عند ال vendeur ال FODEC باش يتحط في compte وحده اللي هو autres taxes sur le chiffre d'affaires collecté. باهي, alors باش نفهموا خير, on va prendre un exemple. Donc on vous dit que la facture, donc soit la facture qui représente les éléments suivants, donc facture فيها montant brut 100,000, TVA سامحوني هنا 19%, FODEC 1% et le montant هذايا il est payable à crédit. Donc, je vais présenter la facture. Donc, le montant brut, هذايا تنزيدو نحكيو عليه من بعد في les achats et les ventes. قلنا هذاك c'est le premier montant affiché par le vendeur. قبل ما je calcule la TVA, donc أنا عندي deux taxes في ال facture هذيا, عندي TVA وعندي FODEC. Donc, أنا je vais commencer par le FODEC. هذايا القانون شنو يقول؟ Donc, le FODEC اللي هو 1% باش ناخذ 1% نضربها في 100,000 باش نلقاو دينار, 1 دينار. ومن بعد قبل ما نعمل calcul de la TVA, هاك ال montant نتاع ال FODEC هذاك مو يقول لي راهو il fait partie de l'assiette ولا je vais l'ajouter لل montant brut باش نلقى l'assiette. Donc l'assiette هي 100 دينار plus ال FODEC, ça va me donner 101 دينار. باهي, ها 101 دينار هذايا هذاك هو le montant اللي انا باش نابليك عليه 19%, باش نعمل 19% في 101 باش نلقاو 19.19. Et le net à payer, bien sûr, هذوما كلهم ce sont des taxes, donc كلهم باش يتزادوا في الفاتورة, et le net à payer sera égal à 101 plus la TVA باش يعطينا 120,19. باهي, توا إذا كان أنا je suis acheteur, donc si je suis acheteur, ديما je vous conseille إنكم أول ما تخدم الفاتورة تخرج directement le coût d'achat. اش معناتها نخرج ال coût d'achat؟ يعني نشوف انا هو ال montant اللي باش نحطو قدام le compte نتاع ال bien اللي شريناه, que ce soit achat de marchandises ولا achat stocké de matières premières ولا شريت ماكينة, donc installation technique. المهم عند l'acheteur ديما ال compte achat باش نحطو فيه le prix d'achat plus tout ce qui est accessoire, اي حاجة خلصتها على l'achat واللي ماهيش باش ترجع لي. Donc في ال cas متاعنا l'acheteur باش يخلص 100,000 باش يخلص دينار اللي هو مش باش يرجع له, donc الكل في الكل هو il va payer 101 دينار. هذاك هو سوم السلعة. ال TVA باش يحطها في État TCA déductible, يعني ال TVA مادامها déductible ومادامها ترجع راهي ما تدخلش في التكلفه نتاع ال bien, يعني هذيك ما نلقاوهاش في achat mais نلقاوها في compte وحدها. باهي, alors نتعدى توا لل comptabilisation هاو قدامكم. Donc باش نقيد انا تو je vais supposer اللي احنا on a acheté des marchandises, donc les comptes اللي باش نستعملهم achat de marchandises باش نخلص TVA وباش ترجع لي, c'est une créance كيما قلنا في الفيديو اللي قبل, donc dans le compte État TCA déductible اللي هو compte de créance. Et puisque c'est un achat à crédit, donc je vais utiliser le compte fournisseur d'exploitation, puisque احنا شرينا السلعه وما شريناش ماكينه. باهي. Alors l'achat de marchandises توا بأنا valeur باش نقيدها بال 101 اللي هي l'assiette de la TVA, puisque قلنا ال FODEC كي نخلصوه ما يرجع لناش, donc يدخل في التكلفة. Donc السلعة تكلفت لي 101, 19 دينار نتاع ال TVA اللي خلصتهم تو هذوكم باش يتحطوا في ال TVA déductible وحدهم. ال fournisseur d'exploitation, bien sûr, ديما باش نحطوا فيه le net à payer, يعني اخر montant موجود في الفاتوره. باهي, هذايا توا si j'étais acheteur, donc هذايا chez l'acheteur. لو كان توا انت في l'exercice يقول لك اللي انت بعت هالسلعه هذيا, donc si vous êtes vendeur, donc qu'est-ce qu'on va enregistrer? باش نحطوا في ال vente de marchandises فلوسنا, يعني الفلوس اللي داخلين للشركه وباش يزيدوني في الارباح نتاعي خاطرهم ce sont des produits, باش نحطوا 100,000 أكاهو. باش ناخو اك 19 دينار فاصل 19 هذوكم اللي هي ال TVA اللي باش ياخذها ال vendeur, باش نحطها في état taxe sur le chiffre d'affaires collectée. هاك الدينار توا متاع ال FODEC اللي باش ياخذوا ال vendeur, اش قلنا؟ قلنا هذاك راهو باش يحطوا في autre taxe sur le chiffre d'affaires collectée. Ce n'est pas la TVA, c'est une autre taxe عند ال vendeur. Donc ال vente de marchandises في ال cas هذايا قيدناها بال montant brut, مش كيما عند l'acheteur اللي قيدناه l'achat نتاعو بال assiette de la TVA, d'accord? باهي, donc هذيك هي. كل ما احنا acheteur, ال FODEC ما نشوفوهش في ال journal, donc خاطر باش نحطوه في ال compte نتاع l'achat. اما عند ال vendeur ديما ال FODEC باش نلقاوه في autres taxes collectées. باهي, توا كل اخر شهر شنو يصير؟ مو قلنا احنا كل اخر شهر باش نمشيو نحاسبوا الدوله. اول taxe باش نحاسبوا بها الدوله هي ال TVA, وشفنا في الفيديو اللي قبل هذيا كيفاش احنا نعملوا la déclaration. Donc نشوف قداش j'ai collecté TVA, قداش انا خلصت, عندي شي crédit de TVA نتاع شهر قديم, ونعمل la TVA à payer هي ال collecté moins déductible moins le crédit à reporter. Alors في ال cas نتاع ال FODEC تو كيفاش باش نعمل ال déclaration تاعي؟ Donc بالنسبه لل FODEC ما عنديش un FODEC déductible, donc ما عندي كان ال collecté. Donc اخر الشهر شنو نعمل؟ نجي نشوف قداش انا شهر كامل j'ai collecté. Donc خديت un exemple, supposons que l'entreprise elle a collecté فك الشهر هذاك 120 دينار FODEC. كيفاش عرفناه ال montant هذايا؟ نرجع لل journal نتاعي ونحل compte autres taxes sur le chiffre d'affaires collecté ونحط les montants اللي لقيتهم فك الشهر هذاك في ال journal نتاعي الكل. Alors si par exemple je trouve que le montant du FODEC هو 120 دينار, donc شنو نعمل le 31 نتاع الشهر هذاك ولا le 30, المهم اخر نهار في الشهر, باش نجي لك ال compte هذاك et je vais le solder. احنا موكي احنا عملنا ال vente, هو في الكريدي موجود ولا autres taxes collectées؟ قلنا c'est une dette, وديما كي ناخذوا احنا حق ال FODEC نحطوه في الكريدي. اخر شهر, كل اخر شهر نجي لك ال compte هذاك ونسولديه. مثلا في ال cas تاعنا فيه 120 دينار, donc هكا حطيته في ال débit pour solder. باش نعوضو توا, donc qu'est-ce que je vais mettre في ال crédit? Je vais mettre le compte 43 658 اسمه autres taxes sur le chiffre d'affaires à payer. Donc, ديما ce sont des autres taxes. Autres taxes collectées, je le solde, ونعوضو autres taxes à payer. علاش نسولديه هنا autres taxes collectées هذاك ونعوضو بال à payer؟ على خاطر نحب كل شهر وشهره, نحب كي ندخل في شهر جديد ونبدا ال compte هذاك نستعمل فيه, في اخرك الشهر الجديد هذاك ما نلقى كان ال FODEC اللي لميته متاع الشهر هذاك. ما نحبش الشهر يدخلوا في بعضهم, donc كل ما يوفى شهر نسولديه ال compte هذاك autres taxes collectées ونعوضه ب autres taxes à payer. علاش؟ على خاطر le paiement باش يصير à partir من le lendemain, يعني عندي الحق من ال premier حتى le 28 pour les sociétés, والا من ال premier حتى le 15 pour les entreprises individuelles et les personnes physiques, باش نمشي نخلص هاك ال FODEC هذاك كيما ال TVA. Donc في ال cas تاعنا, supposons احنا le 28 نتاع le mois d'après on va payer, donc نجي لك ال compte هذاك autres taxes sur le chiffre d'affaires à payer ونسولديه. نسولديه يعني نفرغ ونحطه في ال côté opposé et je vais payer par la banque والا par la caisse, et on appelle ça l'opération الاولى اسمها la déclaration du FODEC اللي شفت فيها قداش انا j'ai collecté شهر كامل ونعوضه بال autres taxes à payer. ووقت ال moment نتاع ال paiement هذيك تسمى la liquidation نتاع ال FODEC. باهي, alors توا باش نتعدى ل taxe واحده اخرى. Donc la taxe الاخرى اللي باش نحكي عليها توا هما ce qu'on appelle les droits de consommation. Alors ثما certains produits اللي هما sont soumis à ce qu'on appelle les droits de consommation. Alors, نجمو ناخذ quelques exemples كيما les produits pétroliers, le tabac, les boissons alcoolisées. Alors, les droits de consommation هذوما راهم الخدمة نتاعهم تصير بالضبط كيما le FODEC. يعني يتخدموا قبل ال TVA et ils font partie de l'assiette de la TVA. Ils seront calculés sur le montant brut au même niveau que le FODEC. يعني ال droit de consommation وال FODEC كي نلقاوهم الزوز في نفس الفاتورة، نجموا نبداو بال FODEC قبل والا نبداو بال droit de consommation قبل، راهو كيف كيف. المهم هما الاثنين on va les calculer sur le montant brut. اذا كان ما عنديش des réductions، نشوفهم بعد في ال chapitre الجاي، نخدمهم الاثنين على ال montant brut ونجمعهم الكل pour trouver ce qu'on appelle l'assiette de la TVA. باهي، alors توا بالنسبة acheteur ou vendeur. Alors بالنسبة لل acheteur، فما des cas où les droits de consommation sont déductibles كيما TVA، وفما des cas اللي les droits de consommation ne sont pas récupérables, ne sont pas déductibles. Mais la plupart des cas راهو les droits de consommation يبداو non récupérables. إذا كانهم non récupérables، يعني chez l'acheteur باش يدخلوا هما زادة في ال coût d'achat ويتخدموا بالضبط كيما ال FODEC. بالنسبة لل vendeur اللي باش ياخذ les droits de consommation كيما خذا le FODEC، ال montant اللي باش ياخذو باش يحطو زادة في autres taxes sur le chiffre d'affaires collectées ويحاسب به الدولة كل آخر شهر كيما حاسب بال FODEC. C'est exactement la même chose et محطوطين dans le même compte. باهي، alors la dernière taxe sur laquelle je vais parler اللي هما les droits de timbre. Alors ال timbre هذايا، يقول لك القانون لهنا يلزم كل ما ال vendeur يبعث فاتوره، et on parle هنا des factures ordinaires، معناتها اول مره باش يبعثها الفاتوره هذيا لل client، يلزم يحط فيها un timbre fiscal la valeur نتاعو 0,6 دينار، يعني 600 فرنك. Alors ال montant بتاع ال timbre هذاك، هما قبل كانوا ياخذوا les timbres يشريوهم ويلصقوهم في الفاتوره، توا ولاو juste يكتبوا la valeur نتاعو sur la facture. Alors هال montant هذايا نتاع ال timbre كيفاش نلقاوه في الفاتوره؟ وين نشوفوه؟ Alors le montant نتاع ال timbre راهو يتزاد زياده في الاخر بالكل نتاع الفاتوره. بعد ما نكمل فاتورتي كامله، نزيدو في الاخر بالكل، نكتب TF ولا timbre fiscal ونحط قدامه 06 قبل ما je calcule le net à payer. يعني ما يدخلش في حتى calcul، مش كيما ال FODEC وال droit de consommation اللي هما الاثنين يدخلوا في l'assiette نتاع ال TVA. باهي، لو كاني acheteur، ال droit de timbre يتقيد في ال compte نتاع l'achat كيما ال FODEC وكيما ال droit de consommation، ولو كان انا vendeur راني باش نحط ال montant نتاع ال timbre في autres taxes sur le chiffre d'affaires collecté ونحاسب به الدولة à la fin de chaque mois. باهي، alors je vais maintenant travailler sur une application اللي باش نلقاو فيها هال les taxes اللي حكينا عليهم. باهي. Alors, dans l'énoncé, on vous dit que l'entreprise X, donc, elle va réaliser des opérations tout au long du mois de janvier. Et on vous demande donc de passer les opérations هذوما au journal et puis d'enregistrer les opérations de déclaration et de liquidation des taxes هذوما sur le chiffre d'affaires. D'accord? باهي, alors, لهنا, je vous conseille, avant de commencer l'enregistrement au journal, de faire d'abord les factures. يعني يلزمنا نعرفوا كيفاش نقيدوا les éléments هذوما dans la facture ومن بعد نعرفوا كيفاش نحطوهم في ال journal. باهي، alors, باش نقرا لهنا la première opération اللي صارت le 2 janvier, on vous dit que l'entreprise va acheter des matières premières قيمتهم 5 ملايين، فما TVA، فما FODEC، فما transport sur achat، فما TVA sur le transport وفما un timbre fiscal. Alors, باش نجي l'opération هذيا باش نعمل لها الفاتورة نتاعها. Donc هيا la première facture, vous l'avez ici devant vous. Alors شعندي أنا؟ عندي trois taxes، عندي ال FODEC، عندي TVA وعندي le timbre fiscal وعندي ال transport اللي هو زاده soumis à la TVA. توا toute la problématique, c'est اناهي ال taxe اللي تجي قبل الاخرى باش نبدا، واناهي قبل، et ainsi de suite. باهي، باش نتبعوا القانون احنا تو، يقول لك القانون ال FODEC fait partie de l'assiette, donc هو يتخدم قبل ال TVA. ال transport وال TVA نتاعو هذوكم يتزادوا زياده، نزيدو نشوفوهم من بعد في les achats et les ventes. Le timbre fiscal تو باش يتزاد زياده في الاخر. Alors je reprends من الاول. Donc في الفاتوره هذيا le montant نتاعي نتاع السلعه 5 ملايين، باش نخدم عليهم 1%، donc 1% في ال5 ملايين باش يجيو 50 دينار. نجمع توا ال5 ملايين مع ال50 دينار. ما تنساوش اللي هما des taxes، donc باش يتزادوا في الفاتوره، هذاك علاش ديما نعملوا plus. L'assiette نتاع ال TVA باش نلقاوها 5 ملايين و50. L'assiette يعني ال montant اللي باش نابليكي عليه 19%، donc 19% في 5 ملايين و50 باش نلقى 959.5. السيد هذا باش يدفع ال transport، donc فاكترنا له 100,000 transport، وال TVA نتاع ال transport 13 دينار، donc 13% في 100 باش يجيو 13,000، et le timbre fiscal, la valeur نتاعو 06. Donc هنا باش نجمع باش نلقى le net à payer، باش ناخذ l'assiette ونزيدها ال TVA ونزيدها ال transport ونزيد ال TVA نتاع ال transport ونزيدها le timbre fiscal، et le net à payer باش يطلع 6 ملايين و123.6. باهي، une fois خدمنا الفاتوره، توا la question qui se pose: est-ce que السيد هذايا هو شاري ولا بايع؟ Donc هنا نرجع ل les données باش نتذكر. Donc نلقى روحي اللي في l'opération الاولى السيد هذايا هو c'est un acheteur، donc il a fait un achat. وشنو اللي شري؟ شري des matières premières. باهي، مادامو acheteur، نعطيكم un autre conseil: مادام الفاتوره نتاعي حاضره وانا acheteur، شنو نعمل؟ كيما قلنا المره الاخرى، قلنا يلزمنا on cherche le coût d'achat، يعني ال montant total اللي باش نحطوه قدام ال compte achat. Alors نرجع لهنا، شو نقول؟ نقول السيد هذايا باش يخلص 5 ملايين، مش باش يرجعوا له، donc هذوكم تابعين سوم السلعه. ال50 دينار نتاع ال FODEC اللي باش يدفعهم كيف كيف، ماهمش باش يرجعوا له l'acheteur، قلنا ال FODEC. Donc الكل في الكل باش يخلص هو حق السلعه 5 ملايين و50. ال TVA باش ترجع له ولا؟ باش ترجع له، donc هذيك ماهيش داخله في ال coût d'achat. ال transport باش يرجع له ولا؟ ما يرجعلوش، donc هذيك تابعه ال coût d'achat. 13 دينار اللي هي ال TVA نتاع ال transport مش باش ترجع. ال timbre fiscal كيف يخلصوا l'acheteur ما يرجعلوش. Donc هذم الثلاثه مع بعضهم هما اللي ils vont faire partie du coût d'achat عند l'acheteur. يعني قدام ال compte achat باش نلقى 5 ملايين و50 مع 100,000، 5 ملايين و150.6، هذاك ال montant اللي باش نحطه في ال compte achat. بالنسبة لل TVA متاع السلعة وال TVA متاع ال transport، الزوز مع بعضهم نجمعوهم ونحطوهم في ال débit متاع ال compte État, taxe sur le chiffre d'affaires déductible. Alors نمشي لل journal pour vous montrer ça. Alors شنو شرينا احنا؟ شرينا des matières premières، و les matières premières ال compte نتاعو ماهوش هو بيدو، c'est le compte نتاع l'achat de marchandises. Donc بالنسبه لل matières premières، numéro ال compte 601، اسم ال compte achat stocké de matières premières et fournitures liées. ال TVA باش نحطوها في État, TCA déductible, et si l'achat il est considéré comme étant fait par crédit، باش نستعمل le fournisseur d'exploitation. Alors les montants توا، alors شوفوا لهنا شنو حطيت في ال compte achat. Donc في l'achat حطيت اك ال coût d'achat اللي لقيناه قبيله، يعني 5 ملايين، 5 ملايين plus 100,000 تاع transport، سامحوني، 5 ملايين plus 50 دينار متاع ال FODEC وال100,000 متاع ال transport وال06 متاع ال timbre fiscal. هذم الكلهم مع بعضهم هما font partie du coût d'achat. يطلع ال montant 5 ملايين و150.6. ال TVA اللي حطيتها لهنا، جمعت les deux TVA نتاع السلعه نتاع ال transport، et le net à payer اللي هو le montant que je dois à mon fournisseur. Alors نمشي توا ل l'opération الثانيه. Alors في l'opération الثانيه، c'est un achat aussi, donc je vais acheter des marchandises بمليون و200، باش نخلص عليهم TVA 19%، FODEC 1%، timbre fiscal 06. Donc عندي سوم السلعة وعندي TVA و FODEC و timbre. Donc نجي لهنا نخدم ma facture. هايا، donc الفاتورة متاعي فيها montant brut 1200، نزيدو عليها 1% على المليون و200، يطلعوا 12 دينار اللي هو ال FODEC، باش نلقاو مليون و212 اللي هي l'assiette de la TVA. L'assiette de la TVA هي اللي باش نخدم عليها 19%، يطلعوا 230.28، ومن بعد le timbre fiscal نزيدوه زياده كيف ما قلنا في الاخر بالكل، et le net à payer هو 1442. Alors مادامني acheteur انا، تو يلزمني نلوج le coût d'achat. Le coût d'achat، قلنا ال FODEC تابع ال coût d'achat خاطر ما يرجعليش. ال TVA ترجع لي ماهيش داخله، اما ال timbre fiscal كيف يخلصوا l'acheteur ما يرجعلوش. Donc le coût d'achat اللي باش نخدموا عليه هو 1,212,000 plus 0,6. هذا هو le coût d'achat اللي باش نحطوه قدام le compte achat. بالنسبة لل TVA تتحط في état TCA déductible. Donc juste نرجع باش نثبت شنو نوعه l'achat هذايا، شنو شرينا. Alors, في ال cas متاعنا, on vous dit c'est un achat de marchandises. Donc, je vais utiliser le compte 607 اللي هو achat de marchandises وباش نحط قدامه هاك ال coût d'achat اللي حكيت لكم عليه. Donc, le compte achat de marchandises هاكا حطينا قدامه 1212,6، يعني ال FODEC معاه وال timbre fiscal، ال TVA هيك في compte على روحها، et le net à payer حطيناه قدام le compte fournisseur d'exploitation. باهي، نمشي لل opération الثالثة. Alors l'opération الثالثة هذه توا c'est une vente و c'est une vente de produits finis. عندي سوم السلعة 2,200,000، عندي ال TVA 19%، عندي FODEC 1%، droit de consommation 25% و timbre fiscal 0,6. Alors le montant هو 2200, donc je vais travailler ma facture. Voilà. هايكا راهو ال facture بالنسبة لينا عند l'acheteur ولا عند ال vendeur كيف كيف، ديما ال facture يخدمها ال vendeur ويبعثها لل acheteur. L'acheteur عمره ما يعمل فاتورة راهو، وهذايا نرجعوا له في chapitre prochain. باهي، alors ها هي الفاتورة نتاعي. Donc le montant brut 2,200,000. قلت لكم قبيله كي يبدا عندي FODEC و droit de consommation راهو le calcul يتعمل que ce soit نبدا بال FODEC قبل ولا ال droit de consommation قبل، راهو كيف كيف. Donc انا بديت بال FODEC قبل، mais حتى كان بديت بال droit c'est la même chose. Donc خدمت 1% على 2,200,000 نلقاهم 22 دينار، وخدمت droit de consommation اللي هي 25% على 2,200,000 كيف كيف نلقاو 550. Donc نعاود، ال droit de consommation يتخدم على 2,200,000 وال FODEC على 2,200,000. هذاك علاش مش مشكل هنا انا هو اللي يتحط قبل الاخر. ومن بعد شنو نعمل؟ ومن بعد هذم الزوز باش نجمعهم، pardon، هذم الزوز باش نجمعهم باش نلقى 2,772,000 اللي هي l'assiette de la TVA، يعني ال montant اللي باش نابليكيو عليه اك 19% تاعنا. نخدم توا 19%، 526.68، ومادام عندي timbré, donc je vais l'ajouter à la fin de la facture pour trouver le net à payer اللي هو 3,299.28. باهي، الفاتورة هذه توا احنا بالنسبة للشركة متاعنا احنا لهنا بايعين، on est des vendeurs. مادام je suis un vendeur, donc كل حاجة باش تتحط في compte وحدها، مش كيما عند l'acheteur نلمهم الكل في ال coût d'achat. Donc عند ال vendeur شنو هما les comptes اللي باش نستعملهم؟ عندك سوم السلعة باش يتحط في ال compte vente، ال FODEC وال droit de consommation وال timbré هذم الثلاثة يتحطوا في autres taxes collectées، وال TVA باش تتحط في état TCA collectée. C'est une vente de produits finis, donc باش نلقى في les comptes نتاعي هايكا l'opération نتاع le 13، donc باش نلقى le compte vente de produits finis numéro 701 مش 707, c'est pas une vente de marchandises. وال vente de produits finis نستعملوه ال compte هذايا كي تبدا l'entreprise industrielle وهي اللي قاعده تصنع فيه هذاك le produit اللي تبيع فيه، هي اللي صنعته، هذاك علاش يتسمى vente de produits finis ومش vente de marchandises. ال TVA تتحط على روحها في compte état taxe sur le chiffre d'affaires collecté، et ال FODEC وال droit de consommation وال timbré الثلاثة مع بعضهم هاكا جمعتهم ensemble يتحطوا في autres taxes sur le chiffre d'affaires collecté. Très très bien. باهي، نمشي لل opération suivante. Alors في l'opération اللي من بعد شي يقول لي راهي l'entreprise va importer une machine ب 15 مليون، باش تخلص عليهم 10% ديوانة وباش تخلص TVA 19%. Alors نمشي نشوف ال facture نتاعي كيفاش باش نقيدها. Voilà, donc la facture فيها montant نتاع الماكينه 15 مليون. قلت لكم كي يبدا عندي droit de douane و TVA راني نبدا بال droit de douane. Donc je vais ajouter les droits de douane اللي هما 10% من 15 مليون يجيو 1500. نجمعهم باش نلقى l'assiette de la TVA et sur l'assiette je vais appliquer ma TVA. نجمع الكل pour trouver le net à payer. باهي. نمشي تو لل journal. Donc شنو شرينا؟ شرينا une machine. Donc la machine ماهيش marchandise. Donc نستعمل le compte installation technique, matériel et outillage industriel اللي نمروه 223. Alors باش نحط فيه l'installation technique هذايا، باش نحط فيه سوم السلعة مع الديوانة اللي خلصتها. مش قلنا ال montant نتاع المعاليم الديوانية راهو ما عندهمش compte ونحطوهم في ال compte نتاع ال bien اللي شريناه؟ Donc المرة هذيا ما شريناش سلعة أما شرينا ماكينة. Donc في ال compte installation technique باش نلقى سوم الماكينة مع سوم الديوانة، يعني 15 مليون plus 1500، نلقاو 16 مليون و500. ال TVA في ال TVA déductible et la dette باش نقيدوها في ال compte fournisseur d'immobilisation، خاطر المره ذي شرينا un bien durable وما شريناش سلعه. Allez, dernière opération pour terminer. Donc يقول لك لهنا l'entreprise شريت une voiture de tourisme, la valeur نتاعها 20 000 dinars وباش نخلصوا عليها 19%. Alors je vais établir ma facture. Donc هايك الفاتوره. Donc عندي سوم الكرهبة، donc 20 000 دينار، ال TVA نتاعها 3 ملايين و800، donc الكل في الكل 23 800. باهي، alors هذايا la voiture de tourisme هذيا elle représente un cas particulier بالنسبة لل fiscalité. Alors شي يقول لك في ال fiscalité؟ يقول لك راهو ثم des conditions باش انا كيف نخلص TVA نسترجعها، باش تكون déductible. يعني parmi les conditions هذوما، انا لهنا ما تعمقتش في les conditions de fond tout à l'heure, donc j'ai zappé cette partie، خاطر انا حاجتي بال côté technique. Donc parfois نقفوا على حاجات fiscales كيما لهنا في ال cas تاع ال voiture de tourisme. Donc la condition اللي انا نسترجع فيها ال TVA dans le cas général انه le bien اللي انا باش نشريه ونستعمله يكون nécessaire للخدمه نتاعي، يكون nécessaire لل exploitation. Alors, dans les entreprises اللي هما des entreprises مثلا de production de yaourt ولا des entreprises de production de boîtes de conserve de tomates, etc. يقول لك واحد باش يشري un matériel de transport، ماذا بيك يستعملوا باش يهز السلعة، يعني لازم يشري un camion، لازم يشري مثلا كرهبة، معناتها un camion كبير. اما كي تشري شركه une petite voiture، يعني هذيك علاش نسميهم احنا les voitures de tourisme، هما الكراهب اللي نعرفوهم الصغار، يعني يقول لك هذيك راهي ماهيش nécessaire لل exploitation. Donc مادامها ماهيش nécessaire لل exploitation، راهو ال TVA كي انت تدفعها راهو الحاكم ما يرجعها لكش. هذوما راهم ce sont des cas particuliers, s'il vous plaît. Donc si l'entreprise ماهيش une agence de location de voitures وما تخدمش بالكراهب الصغار، وهي تستحق في الخدمه نتاعها الكراهب الكبار، اما شريت كرهبه صغيره، dans ce cas الكرهبه هذيك كي باش تشريها، كيما اي autre bien نشريوه هو مش nécessaire، يقول لك ادفع ال TVA اما راهو الحاكم ما يرجعها لكش. Alors مادام الحاكم مش باش يرجع لي ال TVA، يولي ال montant اللي دفعته نتاع ال TVA هذاك باش يدخل في سوم الكرهبه، تولي charge. Donc باش نلقاو في ال cas هذايا، donc l'enregistrement نتاعنا كيفاش باش يصير؟ Donc je vais enregistrer الكرهبة اللي هي باش نحطوها في ال compte matériel de transport اللي نمروه 224، باش نقيدوها ب 23 و 800، يعني سوم الكرهبة مع سوم ال TVA. باهي، alors توا شنو باش نعملو؟ Donc supposons احنا توا وصلنا لاخر الشهر. Alors كي وصلنا لاخر الشهر باش نعملو ال déclaration وال liquidation تاع les taxes اللي احنا لميناهم. Alors باش نبدا بال TVA. Alors كيفاش قلنا نخدمو ال TVA؟ نمشي نحل ال compte état TCA déductible ونمشي نحط فيه les valeurs نتاع ال TVA اللي خلصناها الكل وقت اللي احنا عملنا des achats فك الشهر هذاك. وين باش نلقاهم les valeurs هذوكم؟ باش نلقاهم في ال journal نتاعي، مثلا هكا 972، 230، 3000، ها هما لهنا. Donc نحل ال journal نتاعي ونمشي نجبد les comptes déductibles الكل، ها هكا 972، 230 وعندي 2135. Donc من ال journal باش نمشي ننقلهم تنقيل les valeurs. كيف كيف بالنسبة لل TVA collectée. Alors ال TVA collectée باش نجي لهنا نلوج في ال journal نتاعي، عندي مرة برك استعملت la TVA collectée اللي هي 526، نجي ال montant هذاك ونحطه في ال compte، ومن بعد نجمع هنا قداش عندي total débit وهنا قداش عندي total crédit، نلقى اللي déductible 4000 واش وال collecté 526. هذه توا c'est la TVA. قداش عندي donc لهنا TVA؟ عندك ال déductible اكبر من ال collecté، يعني انا باش نقعد نسال الدوله، وباش نستعمل لهنا le compte crédit de TVA à reporter، واخر شهر مانيش باش نخلص TVA خاطر انا قعدت نسال الدوله. شفنا ولا؟ به، توا les autres taxes، يعني البايع اللي لم ال FODEC ولم ال droit de consommation ولم حق ال timbre، donc toutes les ventes اللي عملهم ولم فيهم les taxes هذوما، حطهم الكل فين؟ حطهم الكل في autres taxes sur le chiffre d'affaires collecté. مرة برك صارت العملية هذية، ونلقاو اللي ال montant هو 572.5. هاتو نرجع نلقاه هنا نوريهولكم. ها donc هذوما ال journal نتاعي، فما كان les opérations هذم. Donc ها هي l'opération اللي صارت نتاع ال vente le 13. Donc عندي le compte autres taxes sur le chiffre d'affaires collecté 572.6. Les autres taxes هذوما ما فيهمش déductible كيما قلنا، كان pour certains cas particuliers des droits de consommation، ما يهمناش فيهم. On suppose اللي هما ديما ماهمش déductibles. Donc tout ce que je vais collecter من les taxes الكل باش نهزهم للدولة، مانيش باش نعمل moins déductible كيما ال TVA. باهي، اش باش نعمل تو بعد ما انا عرفت كل compte قداش فيه؟ شنو قلنا؟ قلنا ال compte نتاع ال TVA collectée, je dois le solder. ال compte نتاع ال TVA déductible, je vais le solder، وباش نخرج la différence اللي هي crédit de TVA à reporter. Donc هاكا ال collecté 500 واش، ال TVA déductible وين ال valeur؟ لحظة برك، 3811. كي نعمل la différence نتاعهم، يعني déductible moins ال collecté، باش نقعد انا نسال الدوله وعندي un crédit de TVA à reporter اللي هي c'est la différence entre ال déductible وال collecté. هايكا في ال débit محطوطه ال crédit à reporter، يعني قعدت انا نسال الدوله. هذه c'est une créance, d'accord? وال créance هذيك باش تقعد كيف ما هي حتى للشهر اللي من بعد، تتنحى اذا كان عندي ال collecté اكثر من ال déductible. Donc انا توا حكيت على ال TVA وانا حطيتهم في نفس l'article, la TVA et les autres taxes. Les autres taxes توا كيف كيف، ما هو créditeur هو les autres taxes، باش نحطو في ال débit، باش نسولديه، وباش نعوضو ب autres taxes sur le chiffre d'affaires à payer. Donc اخر الشهر شنو عندي؟ ما عندي كان les autres taxes à payer. بالنسبه لل TVA ما عندي ما نخلص. Donc كي نمشي انا باش نحاسب الدوله، باش يطلع عندي autres taxes à payer، وكي باش نخلص la liquidation, je vais payer par la banque ولا par la caisse، و autres taxes à payer هذايا باش نسولديه. Donc نحيت ال autres taxes collectées، عوضته ب autres taxes à payer، ومن بعد les autres taxes à payer باش نخلصهم le 28 par exemple du mois d'après.